Rugyak man nga ro ti mensahe ti Apo kada tayo agapoy jay libro ni Propeta Isaias. Dito iti may nga paborito nga verse nga kanayon ko nga i-share kadagiti sampay nga makaammo. Kiniapo tayo Jesus. Kaya dito kit agapoy jay daan nga tulag. Kunanay jay Isaias 9 versikulo 6 ken 7 kunanagit naipasngay kada tayo ti maysa nga ubing. Adda ubing a lalaki na ited kada tayo. Ket isunto ti mangituray kada tayo. Maawagan to iti nakaskasdaaw amang bagbaga man nakabalin a Dios agnanayon nga ama prinsipe ti kapya. Dumakkel to a dumakkel ti bilig na kas-ari at dantulat ta kapya iti pagarayan na isunto ti sumukat ken ni Ari David nga agturay. Ibatay nanto ti turay na iti kinapudno ken kinalinteg manipod ita ingganat inggana. Aramiden nga aramiden amin daytoy ti Apo a man nakabali. Kunana pay ti mitlang nga libro ni Isaias 50 versikulo nga 20 kunana kit. Kuna ti Apo kadagiti tattao na. Naglagipin tayo kakabsat nga ni Propeta Isaias ket dagiti mensahe na kit dagiti para dagiti Hudyo. Ta isu dagiti tattao ti Apo idi no basbasahin to iti tadaan nga tulag. Kunana kit kuna ti Apo kadagiti tattao na. Umayak to iti Jerusalem tapno salakniban kayo, ken isalakan ko ti amin nga agbabawi, ken mangtallikod kadagiti basulda. Dagiti basulda. Hallelujah. Tapno mawatan tayo mitbasit. Daytoy nga libro ni Isaias ket na isurat na ipadto ang nabayagan. Nasurok kumurang nga pito agasot atawen sakbay iti yaay daydi anghel nga nagkuna kadagiti papastor ijay Jerusalem nga kunada ket di kay agbuteng addaak ditoy amangyeg kada kayo iti naimbag adamag apakaragsakan yu when da kayo ken dagiti amin at tao. Ita nga aldaw, dito'y ili ni David na ipasngay ti mangisalakan kada kayo ni Kristo nga Apo. Masarakan dito kakabsat ijay libro ni San Lucas, Kapitulo 2, versikulo 10 ken 11. Iso nga dito'y impadto ni Propeta Isaias idikit nabayagan. Apay nga masapul dagiti Hudyo, iti maisalakan, saan laeng nga gapu taaddo nga nasyunen iti nang parmek kadakwada, ada dagiti Babylonians, dagita Persians, ada dagita Grecians, ada apay dagita Romans, dagita Romano. Saan laeng nga gapu kadagiti taga-Roma nga mangi dadanes kadakwada, kang runaan nga naipasngay ni Apo tayo Hesus Kristo, imay gapu ta nagbasol amin at tao. Akasok ko na iti libro ni San Pablo kadagiti taga-Roma, ket isupapak ti basol ket patay. Isupapak ti basol ket patay. Naipasngay ni Apo tayo nga Jesus, gapu ta isu ti kari ti Diyos kadakwada. Taglagipin tayo din baga ni Isaias kakabsat. Ngayon baga na nga umayak to iti Jerusalem tapos sa lakniban kayo, ken isalakan ko ti amin nga agbabawi. Ken mangtallikod kadagiti basulda. Kita mo tayo nga aramiden ti Diyos ti anyaman nga imbagana nga aramiden na. Ang din, no anyaman ti kari ti Diyos idi,
Tinungpalnan, winudumteng tu ti aldaw, atungpalan nanto. Ngimno anyaman iti kariti Diyos, matungpal. Amen? Dati baga ti Apo ket, matungpal amin, tahan na nga kabailan, iti agulpod. Kabailan amin ti Diyos ti amin nga maaramid, ngem detalaeng maysa, iti agulpod. He cannot lie. Thank you, Lord Jesus. Ulitik mo rin, tayo ko natin anghel kakabsat. Di kay agbuteng. At daak dito'y amangyeg kada kayo itinaimbag adamag apakaragsakan nyo. Pakaragsakan nyo. When? Da kayo kendagiti amin at tao. Merry Christmas, kunanan. Saan laeng para kadagiti Hudyo, no diket kadatayo amin at tao. Amen? Amen. Akas kuna ijay libro ni San Juan, Kapitulo 3, versikulo 16, dito iti favorite verse tayo dito nga church sayo, kuna nagit, gapu iti kastaunay a panagayat ti Diyos iti lubong. Haan nga, iti laeng Jerusalem. Haan nga kaputa kastaunay iti panagayat ti Diyos dito'y Israel. Haan, kuna nagit iti lubong. Intero a lubong. Amen? Ket intid na ti bugbugtong nga naknatapno ti siya sino man amamati ken kuana saan amatay no diket agbyag nga agnanayon. Saan amatay no diket maisalakan. Amen? Amen. Hallelujah. Hallelujah. Excited ak nga mangiwargawag kadaytoy nga mensahe tayo kakabsat kaputa. Karugrugimi nga adalan iti daytoy nga paset iti Biblia. Dagiti aramid, the book of Acts. Ket no at dati tiempo yo kakabsat ket dumanon kayo met. Dito'y kada Lunes alas 6 iti malam. Tagi inadal tayo met. Amen? Amen. Naamuan mi nga namin adu ang nagparang ni Apo Jesus kadagiti namati ken kuana sakbay nga imuli sa dilangit. Idi na ilansan iti krus, nalpas iti talong nga aldaw ket nagungar, ket upat apulo nga aldaw, pailaan, nga nagpakita kadagiti namati ken kuana, sa napanimuli sa dilangit. Upat nga pulo nga aldaw. Ket sakbay nga nagpalangit, imbaga na kadakwada, nga imbaon na, nga ibaon na ti Espiritu Santo, nga mangited pan nakabalin, nga mangipanegnek kini Apo Jesus, nga imay tapno, mangisalakan. May salaeng tigapuna nga imay ni Apo Jesus kakabsat. Imay tapno mangisalakan. Mangisalakan kada tayo. Dagiti mamatin to kada kuwada, kadagiti apostoles, ket maisalakan tumen. Sungada tayo men ita nga rabii. Ket dagiti dadto mga nga naadalmi. Adapay DJ may nga nagdamag ken kuana idi nakita da nga nagungarin ket Apo, ita ka din iti panagturay mo nga ari iti Israel kunada. Gapo takas iti kari ni Isaias nga addanto ti agturay nga ari kunana kapututan ni David nga agturay to aging ganat ingana. Isupay lang tayo iti urayan da. Kaya dito mensahe tayo itang nga rabi kakabsat ket may panggap iti umuna nga nanaganan ang milagro
ana aramid da Pedro kini Juan. Umuna nga milagro nga aramid da. Ket masarakan dayto AJ libro dagiti aramid kapitulo 3 versikulo 1 aging gana 9. Ket no da kayo nga agisusurat iti notes ket Acts 3 verse 1 to 9. Dati nga ti kunana. Iti may sa amalem iti alas 3 nga oras ti panagkararag napanda Pedro ken Juan iti templo. Alas 3. Datayo nga taga Pilipinas kakabsat ket daka man malagip yung alas 3 ket adati mangig tay nga bell. Ket adami dagiti aduda nga karkararag no Juan. I think this is where they get it from. Amen? Alas 3, timalan, oras pa nagkararag. Versikulo 2. Iti asidik ti ruangan nga awagan dagiti tattao iti napintas arwangan. Napintas arwangan. Beautiful gate. Adamaysa alalaki apilay. Adamaysa alalaki apilay. Nayanak apilay ket inaldaw abagkaten da nga ipan sadyay. Tapno makilimos kadagiti sumrek iti templo. No deto'y kumati templo kakapsat, di tarwar, at dati ti lalaki nga kanayon nga ada mangi dandanon di tarwangan tapno makalimos laang. Ket inaldaw nga adati mangi dandanon. Inaldaw abagkatin da nga ipan. Idi makita da Pedro ken Juan asumrek iti templo dinawat na alimusan da. So nga daytoy nga pilay makita da nga umunek da Pedro kini Juan iti templo. Ket nakita na ket lumawat pagpalimos. Hindi makita na da Pedro ken Juan asumrek iti templo. Versikulo 4. Piniregta ti lalaki ket kinuna ni Pedro, kitaen na kami. Kuna ni Pedro, kitaen na kami. Kitaen na kami. Kimita adagos kadakwada anamnamaen na nga adda ited da ken Juana. Adda deto'y pilay ngagpalpalimos. Adami ti sumrek nga Pedro kini Juan. Sana kuna na nga kitaen na kami. Dati may nagpalpalimos kitikita ng kita. Sisisaganan nga agawatin. Imti ko na ni Pedro kit awan kwartak. So ada dati piling agpalpalimos ng baga ni Pedro kit kitain na kami kimita sisisaganan nga agawat sana ibaga awan kwartak. Panunutin tayo DJ kakapsat kit kasla tadili tayo may DJ nga panagbiyagan. Inaldaw nga ada mangi bagbagkat kinkuanan. Sana mangyag nga awanti kwarta. Ngem, kunan ni Pedro, ngem itid ko ken ka ti adda kanyak. Itinagan ni Hesu Kristo at taga Nazaret, ibilin ko, magnaka. Ibilin ko, magnaka.
inigaman na inigaman na ti makanawan nga ima ti pilay sana tinulungan at ti makder. Ti mebker adagos dagiti susuop ti pilay napalagto at ti makder. Ket rinugyan na tinagna naglaglagto a kimuyog kadakwada asimrek iti templo ket sadyay indaydayawan na ti Dios. Nakita dagiti amin na tattao ti panagnana ken panangidaydayaw na iti Dios. Ada daytoy pilay agpalpalimos awan kwartak kuno ni Pedro nga may tinti upay tiriknanan. Yung kuno ni Pedro itinagan ni Hesu Kristo at taga Nazaret tumakder ka, magnaka, unana. Kakabsat nung malagip yun, DJ, mensahe ni Pastor Eddie Calman. Nung malagip tayo nga dagiti malagro nga aramiden ti Diyos datayo nga kayat na nga makakita ket datayo met yu saren na. Ket din imbaga in-share ni Pastor dahito nga imbaga ni Jesus kadagiti adipen nga ikanyo ti danom dahito dagito nga burnay ket napandan nagsakdo ket binunuda ti danom dagiti nga burnay ket nimet Pedro imbaga na nga itinagan ni Apo Hesu Kristo at taga Nazaret tumakder ka. Haan na lang nga kinita, haan na lang nga binaybayan no dikit. Te ima na pa'y. Tinulungan natin makder.